Ndikũkũlya. Yu naĩle ĩtha nĩte. Ndikũkũlya ĩ. Challenge wĩthĩa wĩkũna nao nao. Kana ũkũna weka? Ndikũna na Mũkamba Mũjanja. Masi, Mwetangi. Njoi. Kasilimu. Ĩĩ. Kwanza Kasilimu nĩwe nĩmwĩw'ĩte nenda mũno kyandi nĩwe ũtala. Ũsu ũtala ngũkũ va. Ĩĩ. Nũndũ wa mũsele weka. Ndaya ngũkũ ĩsu. Ĩĩ. Ngũkũ ĩsu nĩ nyoko ya nĩ nyoka. Either me. Anja. Ĩĩ. Ndikuona wende na practice. Kwĩ masindano ma nyaũ ũmũnthĩ? Ũmũnthĩ kwĩna masindano ma ũya ngũkũ ng'ima. Na nĩ kĩndũ simple mũno. Ũisi ngũkũ yuyu, tũyũneenea ngũkũ, twĩneenea lĩu mũtukũ yĩ. Ĩĩ. Yu twĩ kĩwango kĩngĩ kya ngũkũ. Ĩĩ. Yu nye yu, ĩla neew'e ngũkũ ĩndĩ ũkũĩwa, nona ilĩka, ti wĩta ovisi. Ĩĩ. Lakini nĩ kaũndũ simple mũno, nakwa no nĩsome ovisi kũemwa ya ngũkũ ĩno. Na ndimenya nĩ nyoka. Ĩĩ. Nĩna na nusu ngĩthi kũsumbĩka nayo. Ĩĩ. Nĩ kana ngonanie ninyo. Na nĩngũkũlye, masindano aa no thakwa nao. Masindano aa mena kĩla mũndũ, Athiani Fraternity.